Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan an Norman, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti family Kanaway, Ancheta Cansario, ijay Holy Friday Malig Isabela, from Ronnie Kanaway. Shout out iti Daileg family ti Dibol Saguday Quirino, from Vilma Daileg. Lamberto Pasion Jr. ni Leslie May Pasion Andres, kastamot ni Noli Andres, kan Anaya Faith Andres, ijay Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, iti Kuwait. Kakadwak ti East West Seed Cagayan South, from Lozano Daniel. Happy birthday kani ading ko Richard de la Cruz, kan asawa na ani Perla de la Cruz, from Maricel Concordia. Makablaawan ni Sagkil Aimono, kan Salyana Aimono, ijay Tayog Pilaway, from Arnelson Agaluus. Gracias Medina as along, Ronaline as Kenya, kani Arlene Medina, from Ronald Medina ti Cagayan Valley. Shout out kada Grace Agtina Sales, kan Jasmine Rivera. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Norman. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldawyo. Ilingad na klaangan itinagan a Norman, ngam dispensara manang nujakon inlanadpay ti address ko. Kayat kumot nga ibinglay ti padas ko, baarang makaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngeg.
Agmay may saak nga anak man ng Emmy. Isu nga ipagarup dagiti makamam mo kanyak, ama ipapaay ti amin na pagkasapulak. Ngam ti kinagpaysuna, agwa working student takmanang tapno maituloy ko laeng ti panagadal ko. Ngam saan ang maipapan iti daytoy ti inak isalaysay, no di kat maipapan iti naidumduma at trato kanyak ni nanang ko. Nasingpat ti amak, ngam ti jak masungbatan asaludsud ko, kat ti maipapan iti naidumduma at trato kanyak ti inak. Kagurguranak ti inak manang Emmy. Kanayon anapudot ti dara na kanyak. Iso nga ar-aramidak ti amin, tapno maya si dagtiriknak ken kuana. Ada ako nanang. Uwan gayam, ada pasarabok kada kayo. Anyaman daytan, adula amin adikar aramiden. Di paborito yung pansit daytoy nanang. Nanganakon, kanabsugak pay. Si kantimangan itinsangput mo. Ngam para kada kayo daytoy nanang. Kung nangamin ni tata nga sigurado ang maragsakan kayo, gaputa paborito yung pansit ti pasarabok kada kayo. Ay, agpada kayo la iti amam. Adula amin adiyor aramiden. Nanang, Sayang laeng ti pinanggatang mo iti dayta. Indulin mo lakuman. Ta isupay nga allowance mo. Ta di ka dawat adawat iti amam. nabayagan na jak dumawdawat iti allowance ko ni tatang, nanang. Naala kong ta allowance kong agap yung pagadalan. Anya nga allowance? Ne, jak amo dayta. Working student ak iti pagadalan nanang. Isong ada allowance mi. Katangay jak mo't magasgastos na amin ni allowance ko. Isong adalatamot maigatang ko iti pasarabok kada kayo. Manmano adumawat ak ni tatang. Naagkurang lang ti allowance ko para kadagiti dadduma ka sa pulak iti pagadalan, agdawat ak. Na, naglastog ka mo tan amang ibagay iti kasta kanyak. Saan mat nanang? Ibagbagak laeng. Ala, pumanaw ka iti sangwanak. Kanam, dayta ginatang mo. Nadya ko na bakit? Kuna, kaadamat gaya maalala ni Norman nga allowance iti pagadalan. Apayanas ka na dumawat pailaang kan ka. Obligasyon ko nga ikan ti anak ko. Ti anak ta, para kadagiti pagkasapulan na iti pagadalan. Iso ato mang tangken ti ulo na, gaputa pampanuynuyam amin akayat na. Sika talaga bakit? Saan ko maamutakas ta? Anya saan? Ha! Nalaing una yun di anak mo. Saan ka ka din nga agpungtot? Malamangan tayo kit din. Ayaba mo ni Norman. Mangan kayo latan. Saan ka mabisen? Dandanigaya mo di pa nagturpos mo, anak ko. Wan tatang, kamaudyanan na, makaturpusak mo't langan. Itapay lang, kaplawan ka anak. Kat pasensya ka na, takasapulan pa yung working student ka. Tapno makapagtuloy ka lang nga agadal. Di yun panunutan day tatang. Disnodo akmat iti inaramid ko. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo. Babangin man lang iti kasi awagas. Nagasat kami kan ni nanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak me. Sapay kumatamatonoy mo amin nga arapap mo iti biyag, Norman. Ikagumak tatang, tapno maipaayan kayo mo't kininanang itinanamaya pa nagbiag. Kaya't ko asubadan ti amin narigat yung kanyak. Ay, talaga nasingpet ka anak. Oray saan na nasaya at titrato kan kaninanang munod at duma.
Paspasin siyam ko man ni nanang mo, Norman. Maawatak tatang, di kag danag. Sipod ubingak, kasjayin ti trato kanyak ni nanang. Isa an erwama kon. Amala, isagana mo day tabakim iti umadanin na panagturpos mo, ha? Wan tatang, katagyaman kata kayo. Dandan ni nagturpos ta anak ta. Di nasaya tapno makatulong tumutin ka data. Di kay agdanag nanang, talaga kas tataramidak. Kalpasan ti graduation ko, agsapol akadagos iti trabaho. Imbag mo't no damas rekam, kat saan ka mo't unay analaing. Imbag no da mga lakin kang agtrabaho. Si kamot bakit? Siyempre, adda. Nalaing ti anak ta. Kat sigurado ang makastrek adagos iti trabaho. Talaga abilib ka mo't iti anak mo anya. Alakat sapay ko mga ruda, ta makapagtrabahon to adagos. Sigurado dayta, bakit? Wan gayam nanang, dua kayon to kumakan ni tatang adumaray iti panagturpos ko. Apay ang masapol pay laang nga umayak. Adamot ni tatang mo. Apay, cum laude kaya, tapno masapol adar-ayak pay laang ti graduation mo. Nanang, Siyempre, kaya't mo ti anak ta masaksyan ta ado at importante nga aldaw iti biyag na Iso dumaray kamot bakit? Ay, makitan to no magagatak. Adula, amin nga mo yung agama. Naarte kayo launay. Kasta titrato kanyak ni nanang manang Emmy. Kaslaawan pa nang ipatag na kanyak. Jack pulos na rik na kenkwana ti pamatag ti maysa nga ina. Naimbaglaangen taadda ni tatang. Iso nga uray kaskasano, malitlito pa na ti pagkurkurangan kanyak ni nanang. Dimanon nga rod ti aldaw ti graduation ko manang. Kat talaga asaan adim maray ti inak. Nilaeng tatang ti kadwak iti daydi nga aldaw. Sa bagay, talaga adjakmat ni namnama adumaray ni nanang. Gapu nga rod iti kasjay at rato na kanyak. Kalpasan ti graduation ko, nagsapulak adagos iti panggadak, kat napagasatanak mo't anakastrek adagos, manang Emmy. Nanang, tatang, nakastrek ako niti trabaho. Talaga anak ko? Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Imbag man tada nangalakan ka. Kat saan kamot nga intelihente akas ka nagiti daduma dita nga aplikante. Saan maawat ti anak ta no saan nalaing bakit? Sigurado ang may sa kadagiti kalaingan nag-apply ijay ta anak ta. Wan gayam tatang, nanang, tuo mo na asweldo kat itad ko kada kayo. Mangilasin aktulangin ti paray ta allowance ko. Ay na, saan anak? O saram ti sweldom. Nang runak at damon to asweldom dayjay. Apay, mano ayati sweldom apagpanpanakkel mo. 8,000 kada kinsenas, nanang. Anya? 8,000 laeng? Anya nga iti magatang na dayta? Kat nangina aminan ang magatgatang ita. Sakit ko nam ang mga alaka pa iti para allowance mo. Anya laengan nga iti nabati. Basit lang mo't ti alag, nanang. Ta sa anak mo't anagastos.
Ay alan, di mo pala pampanunutan day ta Norman. Sana day ta sweldo ti pagsasaritaan tayo. Basta enjoy yung ti pa nagtrabaho, anak ko. Anya ka matin bagat. Apay kasi timbagbagam ita anak ta. Apay, basol itan ti mangibaga iti agpayso. Wen angam nasakitan mo ti anak ta iti kasi nga insawang mo kunkwana. Di la mabalin nga oray maminsan la kuma. Saya atom mo't atipan nakisaritam ka ni Norman. Adula amin nga muyong agama. Di ka katagyaman ta nasingpet ni Norman. Itata nakatorpusan, di la mabali na maragsakan kalaangan para kan kuana. Ano iso ti kunam diso? Sige, tado pa'y ti aramida ki kusina. Manaktak ka. Imbes analpas kun amin nga aramidak, saan? Ta naisturbo akit din. Norman anak, apa sikat aglutluto. Sa dino tayan ni nanang mo. Rimor mo titay tatang. Ang mga naday tayo ti karuba. Apay nga si kamot ng taglutluto. Imbis ko mga agin inanakan, takagap-gapom lang iti trabaho. Baybayan yung tatang. Siya akong tagluto. Barang maragsakan ni nanang itong sumangpet ang nakaluto akon. Ay na anak ko. Amangan no sungani ti pampanunutam. Amangan no agunget no maamuan na si katinagluto. Amumutan siya inam. Saan amaw awatan ti ugali na. Barang maragsakan na tatang. Tapno sumingpot maten kanyak. Ay, Norman. Di ka kumamasaksakitan anak. Ngam amumut akana yun anapudot ti darakan kaninanang mo. Uray no agaramit kay tinasayaat, ipamuspusan na lata. Agsapol iti rason tapno maungtan na ka. Tatang? Mala, panawan na kunditoy. Siya kunti mangituloy itar aramitam. Ibagaklata na siya tinagluto tapno saan tumanon nga agungat. Ngam tatang, iso nga ron nga aramidak ti kastoy. Barang maragsakan ni nanang kat ipatagnak mo ten. Kasi iti panang ipatagyo kanyak. Anak, ipatpatag na kamot ni nanang muket. Isunalaang, tadi na maipaitikas iti kalkali kagumam apan ang ipatagnakan ka. Tandaanam kumaakanayon dayta, Norman. Nasaya ta simangpot kan bakit? O may kanta mangantayon. Ha? Nakaluto kan? Itaman pa'y lakay. Siyempre, jacket ni agluto ka pa'y laeng apaman asumangpot ka. Di kayat ko, mangan kalaengin, tamangan kitino na banog kay tinagkapwam. Aber, anya ko matilinutom. Nan, kita man? Na, apay alinutom dayta. Kat saan adayta tinairanta si daan tayo ita? Nanang, siyak tinang iluto iti dayta si daan. Sana ni tatang. Pasensya kayo lakuman. Talaga man nakibiyang ka! Apay at tinungpanak nanang. Bakit? Husto dayta. Gaputa man nakibiyang ka! Anya pa'y ti ilutok inton bigat nga ipakan ko iti bisitak kat pinakibiyang amutan nga linuto. Magin lalaing kan tumot gamin!
Puston, anya kamutan. Kanayon lata na paspasakitam ti anak ta. Awan pa'y gundaway anay ayo ka uray na saya tar aramidin na. Kanayon laka di na paspasakitam ti anak ta. Ketsak, saan nakadi apaspasakitan? Manipod na ipasngay, pinaspasakitan na kon. Nakaro ti pan nakapasakit ko. Anya ti kayat yu asawan, nanang. Makamu kayong agama. Buisit kayo. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ni Nanang iti daydi agundaway manang Emmy. Kaya't alapdan ni Tatang ngam nakarkaro laeng ang nakaunget. Idi laeng ang nakitak ti kasta unay nga unget na manang Emmy. Saan mo't anadagsen unay tinagbasulak nga mas daawak no apay akasta unay ti unget na kanyak. Naglabas ti manong nga oras ngam saan anagawid ni Nanang. Pinadas nga awagan ni Tatang ti cellphone na, ngam di na sungsungbatan. Kasta unay adanag mi manang, aging ga idisimmang petmetlaeng, kalpasan ti sumagmamanupay nga oras. Apay anakariing kayo pay laeng. Kanapay nga da kayo dito'y salas. Ti kunam ka digat makaturog kami. No saan ka paya simbang pait. Sa dino aya tinaggapuam. Huwag pa'y sunanang. Sa dino ka di tinaggapuan niyo. Hoy! Dinakman ka sasao. Demonyo ka. Huh? Ti kunam na urnusan ti amin kadata. Nagdanag kami ngamin, nanang. Diyak ka sa pulad ti panagdanag yo. Saan kayo akayat akasarita? Bakit? Pangaasim ko mamit. Nanang, ornusan tayo kumati amin. Sana kastoy. Awanan tinaskan nga urnusan. Naperdin ti amin, manipod simangbay ka itibiyag ko. Ha? Bakit? Anya ka di tinagbasulak kada kayo, nanang. At aramidak mo ti amin tapno maayayo kayo kanyak. Kanayon na ti pagragsakan nyo ti ipang pangrunak. Aramidag mo ti amin tapno ipatagdak. Ngam apay, nanang. Apay akastoy kayo kanyak. Kayat mo amaamuan ti kinapudno? Kayat mo amaamuan ti agpayso? Bakit? Pangaasim ko ma. Agberbirok iti sungbat dayta anak mo. Isu anas ken amaamuan nan ti kinapudno. Anya kinapudno ti ibagbagayan, nanang. Umuna, dinak awagan iti nanang, tasaan ka nga anak. Celia, anya ka kadi? Nanang, anya ti kayat yu asawan. Anak na kanitatang mo iti sabali a babae. Anya? Apay, anya ti panagkunam arason, apay akasta unay ti guraken ka. Gaputa kayat ko laeng kasta ka di? Norman, ipatpatagda ka. Anya nga ipatpatagda ka? Sika laeng ti mangipatpatagkan kwa na. Pangaasim, Celia. Saan mo kumamatan nga aramidan na komplikado ti amin? Tasak pa'y itan ti akin basol? Asino tinagloko? Asino tinangiyawid iti anak na iti sabali a babae? Saan ka di asika?
Celia, Nanang, Saan ka di ngay magakan ka sa nakngawawagan itinanang? Je awanan bain nga inam, pinanawan na ka, gaputa saan nakakayat. Siyak tulakit din. Isa panawan dak. Saan kayo akayat akasarita? anak, mabalin ka di apagsaritaan tati maipapanetimbagan ni nanang mo itay. numabalin tatang. Tiyak kuman kaya pagsaritaan pa'y. Ngam kasapulan na maamuak ti kinapudno. Saan kami anapagasatan anadaan ita anak ni nanang mo? Gaput ada diferensya na. Aging kaaday jay tinagbalin arason no apay akanayon di panagapami. Kaya't ko ti madaan iti anak. Gaputa sana kompleto para kanyak ti binukal mi a pamilya no awan anak mi. Kaya't na idi nga agampun kami. Ngamjak kayat. Tatang, Ti kayat ko idi. Agtaod ang mismo kanyak ta agbalin nga anak mi. Aging ka akimaro ti susik mi. Kat nagsina kami. ha? Nagsina kayo kan ni nanang? Wan, Norman. Napaanak iti sa bali a lugar. Kat ijay anam amok ti inam. Sinsya tinagan na. Agpapay iti may sa abar. Naadaan kami iti relasyon. Idi damo, naragsakak pa imat. Nagdan na kami. Ngam, kalpasan lang ti sumagmamanong aldaw. Impod na kanya nga dagayam ka relasyon na. Ngamadday ti sabali a pagilian. Iti daydi mata na kanito ana amiris ko, ngay ayatok paylaeng ni nanang mo. Iso ang nagsina kami matlaeng ka ni Cynthia. Ay, nagsinublan kami ka ni nanang mo. Aging ka nga iti may nga aldaw. Kinontak ni Cynthia, kat impakaam mo na ana si Kogakayam. Kasano ti pan nakasigurado yo ada kayo ti amak? Amok, Norman. Mariknak. Anak ka. Isa manipod iti. Sinuportarak ti inam. Gaputa nagikat iti pagtrabahuan na. Kat awan di pang sustinir na iti panagbiag na. Karaman kamaten at sikog na. Diya ka mo no kasano ngay pudnok ti amin ka ni nanang mo. Kalpasan na pinakawan ken nagsinublan kami. Tatang, In kagumakain limad ti amin. Gaputadyak kayatan apasakitan pa'y ni nanang mo. Aging nga impas ngay nakatiinam. Di ka siguro mamati, Norman. Ngamday jayin ti karagsakan nga aldaw iti biyag ko. Idi nakita ken naubaka anak. Tijak ni namnama iti. Isuti desisyon ti inam nga ibati nakakanyak. Gaput adi na kano kayat amaamuan ti karelasyon na. Anaadaan iti anak iti sabali a lalaki. Jak nagpangadwa nang iyawit kan ka, Norman. Uray jak amu iti. No anyan to ti pagpanagan ti relasyon mi kan ni nanang mo. kat naaklonak ni nanang, kasta ka di tatang. Iso nga aging gaita katadaki ti denayo. Da kayo tinang padakkel kanyak. Wan, anak. Naaklon na ka ni nanang mo. Iso nga iso tinabangunam nga ina. Iso umat lagay majak pulos na rik na ngayon patagnak ni nanang.
Kat saksi kayo iti day tatang. Aklunin nyo man no saan. Amo ka makitkita yun no kasano titrato kanyak ni nanang. Nasa isayat la ko man adinak na aklon idi ni nanang, tatang. Nasa isayat la ko man. Nanang, mabalin kayo kadya kasarita. Di mo't imbagakan ka. Asaan nak nga awagan iti nanang. Gaputa saan ka nga anak. Ha? Kananya kumapay ti pagsaritaan ta. Awanan. Kas kada kayo. Nasakit mo tiriknak. Gapu iti naamwak maipapaniti kinataok, nanang. Ngamamok. Nasaksakit kada kayo. Gapu ta inaklundak. Ure ag tukyat ko matirik nayo. Pudno day ta. Gaputa tunggal makitkita ka. Maipalagip kanyak ti pananggulib kanyak ti asawak. Maiparparupa kanyak ti kinapudno. Ajak maipayan iti anak. Nanang, idi panawon nga insang putnak ni tatang diti balay. Kat impudno na ti pananggulib na kada kayo. Oray ka din na minsan. Di yun na isawang kinitata nga nasakit unay para kada kayo ti inaramid na. Kat no mabalin. Di yun kumakayat ti panangaklon nyo kanyak. Saan? Gaputa amok. Nga isuday tantimang kalub iti pagkurkurangakan ko ana. Ngam iti inaldaw-aldaw apan nakakitkitakan ka. May palagip kanyak ti panang traidor kanyak ti amam. Ken ti awanan bain nga inam. Iswa ka gurgura ka. Sige, nanang. Isawang mulat ta ti kayat mo nga ibaga. No day ta ti makapalagan ni Tiriknam. Amok. Nabayaga panahon na kinupikupam day ta sakit tinakam mo. Kat nakasagana ka agsagrap iti amin, nanang. Ha? Saan akagura? Kalpasan dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas. Saan kanto apulo sa gurahan, nanang? Gapot ay patpatag kaunay. Kat mang namnama kababay ni ti kastoy ang mapaspasama kita. Masulnitak dagiti nagbasulan ti inak kada kayo. Ti dandani pan nakarakrak ti estado yo. Gapu kada kami nga agina. Anya? Ubingak pailaan. Narik na ako na di nakpulos impatag, nanang. Amo ka saan nga anak ti tratom kanyak. Nga mamati ka man mo no saan. Diyak pulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gamkit di. Inaramit ko ti amin tapno maya si dagdirik na kada kayo. Kat kanayon nga indaw dawat ko iti namarswa. Asapay ko ma. Tadumtang to ti aldaw amariknak mo't ti pamatagyo kanya kas anak yo. Gamga po iti naibutakta ka palimad ti kinatao. Amo ka saan na dumdang na itagong daway. Amay patagdak kumamat kas anak yo. Pakawalan na kami iti inak, nanang. Kastamatan ka ni tatang. Pakawalan na kami. Awan tinaskan nga inawa namin ni pamakawan. Ha? Siyang tirumbang at umawat
iti pambakawan kan ka. Apoy tinagbali na trato kan ka. No amumla ko ma. Manipod timtang kay tibiyag mi. Impatag kan. Ngamrimbing bautigurak iti inam. Iso si ka tinagbalat sa kanti amin. Nanang, Punto tinangag mo, Norman. Ipatpatag ka unay. Anak ko. ginawagan dak. Iti anak. Ang gamutan na ito puno. Anak ka. Imbilang ka nga anak. Namjak maawatan timagi ka. No, apay ngayon tulog ko ang nag-ari kanyak ti sakit tinagam. Anak ka, Norman. Katipat-patag ka na una. Ang yamanak nanang. Ang yamanak tanaklundak matlangan. Ipatpatig kayo unay nanang. Anak ko. Anak ko. Naklaata iti naamwak maipapan iti kinataok manang Emmy. Kat aklunak, kasla aklimned iti nagtakderak iti daydi agundaway. Ngam kagiddan ti panakaduktal ko iti kinapudno, nasungbatan ti saludsod ko, no apay akaslasaan nga anak ti trato kanyak ti inak. Agpay sugayam asa anak nga anak, tasabali ti inak, kat bunga ti pananggulib ni tatang iti asawa na. Nupay kasta, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kaninanang. Kat kalpasan ti adu akar kararag ko iti Diyos, dinangag naman ng Emmy. Ita, nasayaatan ti trato kanyak ni nanang. Kat marikrik nakon ti kinapatag ko kankwana. Kasta unay met a kinaragsak ti amak, gaputa na bukal met laengen ti inararapa apna a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Norman. Pagayam ko a Norman, talaga ang makaibati iti adal ti pakasaritaan ti biyag mo. Saludo akan kapagayam ko. Ta iti likudan ti kasjay atrato ni nanang muken ka iti naunday a panawen, di ka pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Kat kas supapak iti kinasayaat mo nga anak, impaay ti Diyos ti kinalkalikagumam apammatag ti maysa nga ina. Kararag ko asapay kuma tagnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat na
bibiyak